الرحيم. сийлахь волча Даьлега вай дукха деш, иза еха нигат долаш. Вай шахӀадат доахадар, астагӀфируллахӀ, Къуръан аяташ дешарах, ла илахӀа иллаллахӀ оалаш, вай михийна даьккхача 37000 зикрах, пайхамара цун дезалашта, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Дала вахчунах бен мел йола, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дала иршавайташ Мухьаммад пайхамара, Дала къайгӀа души тхоай цунах гӀоттавеннача устаза. Дала ший тӀа Даьла элчан устаза, вай бусалбача миден. АллахӀ Дала мел дӀакхоачаш. Аз шера Ӏа الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. آمين يا رب العالمين. آمين. الفاتحة. يا. وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла ший да вай дукха деза лийра, Даьла юхе, тхона лийра, юхе мела, тхона къонах дӀаэтта. لا إله إلا الله оалаш яьккхача Даьла еза йоаккхача цӀерах баьнна мел, пайхамара, пайхамара дезалашта салават яла баьнна мел, шахӀадат доаладарах, астагӀфируллахӀ оалаш Даьла еза деш дехарах, яьча Ӏамалах, Ӏибадатах Дала воашта баьнна мел, عليه الصلاة والسلام, Даьла салот-салам-моаршал хилда цунна, хьалха Даьла элча хинна волча Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара, Дала къайле гуча тоаяьй цун вай устаза Илисха-Юртарча Хьажийна. Даьла элчан вай устаза Илисха-Юртарча Хьажийна тара волаш, укх вай Оаш балара тара оаха белар из, Везан Даьла, из мел укх юкъе кхоачаш, бале, бале яц, астича, астича. Балича, астича, йийца, дарже, латаяьча мулка. Я АллахӀ, Везан Даьла, хьа шортта болаш бола укх инсан шабаъ, устаз дерга Къуръан имам шайх, укх юкъе кхоачаш, укх нийсса воша. آمين. اللهم. آمين يا أرحم الراحمين. الفاتحة. فاتحة. Дала гешт долда, дина хьадаьхкача вайна. Ераш, Дала гешт долда, мара укх юрта яхар яха дӀаваха. Укх заман тӀа устаз дика деш наха, къайле йолаш наха, тхьацар Дала кхелла вале. Къайле ховчарех волаш, Даьла хьоахавара доккха беркат кхаъ баьнна. Хийла Ӏаьса саг Даьла хьоахавеча, корах чу хьийла нийсвелча, ший лелачо дехке а ваьнна, адам иман чу доаладеш. Из тайпара Дала дехка гучадаьккха юрт яр ер. Цу тӀулг лаьтта нах бе тахан чалийна яхар аьнна, вай массанена ха а ховш. Ер баьхкача Даьла хьоахавара чам болча наха шоай веннар вицлуш, юхадувла, бийсаре юхадувла яхаш, дина долаш, тховнаш хьабаьхка нах бе, Даьла къахетам тахан хьадийна ба цараш, акхар дезалаш, тахан укх юрта мехка юкъара болаш, дина долаш дӀабаха нах ба. Ялийта йош дукха, шаьрга ма чу ихаб тхо, къоанохой, салхой, ерашхой, ераш, мошал долаш ба ераш, хьабаьхка да цхьа а волаш. Дина гаргало тӀа гӀийттад тхо, дина гаргало бахьан тӀа гӀийттад тхо. Даим тура латтача наха накъа йоалаш, ший цӀагӀа дар хьалха деш. Дика сесаг долаш цхьа саг вер, шу чу вер. Доган, йиш йоах дерригаш. Цул совгӀа, цкъа укхун багах тхона дагадоагӀа, дукха юртара зӀамига саг вар, цкъа акхарех саго хьакийча, сага гӀийбат даь, сага доаржам дийца, хьачуваьлча цо лакха алари, ахар Ӏовозадаь, хьазар, каьхатал валари дӀадахар мара, дӀахо дар сага хӀама ца деш, дийна хӀама да ер. Лакха саг аьнна кхаллар, Дала къайла ца дийна, тха дийнахьа. Хьаьший баьхка вагӀа, иштта дӀаволалу, дӀааравале, дӀаволалу, шо а дехьа, аьнна цо алар, Даьла сий долаш, шун сага е хьаьший, из цхьа мара ваха дилхо тоху мара. Из ала устаза дагадехкад. Из хьажа аьлар аьнна, ший лакхе воалача хана, Зайпал аьлар цо аьнна. Ший дӀахьулвенначул тӀехьагӀа, хьо устаз дийна саг ва, хьо цун жийга йоалла саг ва, хьо цун воккхагӀа ва, цунгара пайда эца саг ва аьнна. ВорхӀ бархӀ саг тӀехьа варгва хьона. Царна хьалха а ваьле, тоаба яь вола ма лелахь. Малх боалехь, малх бузахь мел долча халкъанах Дала тоабаш йича, царна доал де Дала сай низ бенна тӀехьа шоах цхьа тоаба яь дийна ва шо, аьлар. Укхаза мел латташ волча саг тахан, вай коа дика доагӀе, во доагӀе, Дала лорадолда вай, наькъа долаш авари хуле, цӀа цӀи яьннай аьнна. Укхаза мел вола саг. Е вай бусалба веший зе хиннад, цу коа тезет де аьнна. Вай коа гӀо доацаш цхьа саг вац укх гонахьа латтача. Дийна цхьа саг йолаш. Даьла вовзар укхун лаьхьа ца хулаш. Дала декъаш дийнахьа, кхайнахьа дийнахьа, дийнахьа дерзийна тезет ах дийна. Нийса болу укхун наха ах дийна. Вайна хьакъ кхоачаш яр. Дала ер ма бусалба нах тӀабоалабаь. Иштта чам болаш, тхо Даьлага гӀор долаш. Цхьан даимца дакъа Дала, Дала дакъа. Дала гешт долда тхона вайна. Дала маьл долда вайна. Оаха ший дезал мо мара тхона юкъе юкъ бац, иштта хьавена саг я ер, юха елен йолаш. Ер тӀарикъата бохкаш бола, ер юкъе деза бола нах дукха безаш, акхарца гаргало йолаш, акхар укхунца гаргало йолаш. Хьавена саг я хьо ер волча векаш, цӀа гӀадъюраш, цу воагӀаш, бусалба хьан дагӀача, хьан дагӀача яхаш, даиман шайна бусалба нах дукха безарг, гаргало ерг, дийша нахаца гаргало ерг гучадоаккхаш хьахайташ яр ер. Шуька дукха Ӏоотта, бусалба наха дукха шуька Ӏоотта саг я ер, да. Укхун тӀехьа Ӏа дӀа мел аьнна долаш хӀама бакъ хургдолаш, камаьрша саг яр, юхаелен саг яр, гӀийбат доаца саг яр, дика саг яр хилий, да. Укхун тӀехьа дӀа мел аьнна долаш хӀама бакъ хургдолаш саг яр. Дер сона волча АллахӀо ший къахетам бе, цунна шафаӀат де, устаз дика де долаш. Йойла ер, укхун тӀехьа дӀадахка дола вай, Дала элча устаз раьза хилва шоана массанена. Укхун тӀехьа дӀа мел аьнна хӀама бакъ долаш саг яр хилий, Дала гешт долда. السلام.